Bia kä mal kä Nuer Online kɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram jadid kɛ jɛn channel mɛ bi go̱r ɔ ji̱n bi subscribe. Kä mi ji̱ ram jadid bä bi go̱r bä ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ko ji̱ ram jadid bä bi go̱r bä ji̱n bi car bi jɛ kueŋ piny bä gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ lɛr ban liŋ kɛ thok nɛn ti naath kiɛ kɛ thok naath. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛmɛ naan ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ko̱r Sudan wëë kä juɔk ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn walɛ. Ca lat ɣöö ci riath nhiali ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Khartoum cikɛ bo̱k, kä ca ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ walɛ rɛy rɛ̈k kä Sudan kɛn rɛy wec ɛn da̱a̱n ɛn tekä Darfur. Riath nhiali ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ rɛ̈k ci kɛn kɛ bo̱k, kä tɛɛr kɛn ko̱r rɛy duɔ̱mni kɛn rɛy rɛ̈k ɛn di̱i̱t, ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn cäŋ ɛn bäkɛliɛn ɛmɛ. Tëëkɛ duël ti ŋuan ti ca bo̱k ɛlɔ̱ŋ, ca jɛ lat bä ca kɛ bo̱k mɛni embassy duŋ USA, ca lat ɣöö nɛy ti kɔn tin te rɛy wec, nɛy ti di̱t cu mɛn nɛy tin tiɛni gaat kiɛ kɛ mɛn kɛɛl kɛ nɛy ti di̱t kɔ̱kiɛn tin kɛɛr luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ rɔ in bar rɛy wec. Wa kɛn ca jiök bia te rɛy duëli. Ŋäc kɔn ɔ te rɛy wec kä Sudan buɔth te thi̱n kɛnɛ rɛwdɛ ɛ kɛl mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn in ten wi̱ni. Naath ka duëli kɛ ɣöö cakɛ jiök ɣöö cia bi raar mi wä ran wee bi raar kä dɔ̱ŋ bi dɔɔk bɛ jiök jek kiɛ bɛ yɛ bɛ cop kä yɛ dɔ̱ŋ dɛɛr ciaŋ mi ci rɔ lut dɔ̱ŋ dɛɛr tuɔɔk. Jɛn kuay la lat dee nɛy diaal dee kɛ te duëli kɛ jɛn ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni. Ko̱r cɛ nɛy ti ŋuan luŋ cɛ kɛ jakä ɣöö bi na dual. Kä cɛ nɛy ti ŋuan luŋ cɛ kɛ jakä ɣöö bi kɛn dho̱rkiɛn bi kɛn kɛ ba̱ny piny. Kä cɛ nɛy ti ŋuan luŋ ti bal kɛ kur dhieec, ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kiɛ kur bäkɛl kiɛ kur bärɔw bä. Duŋni ɣöö tin ca lat ɛ wa kur bäkɛl kiɛ kur dhieec. Ti̱ti̱ ci dee cikɛn te thi̱n. Dee ni ca pek din ca kuɛn wä kɛ dee ni ci ria̱r rɔnɛ kuɛn ni kɔn cɔal civilian kiɛ ji̱ wec baŋ. Tha̱a̱ŋ nath li̱wkɛ kɛ thil mi̱thni kɛnɛ pi̱w kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi dee kɛ jiɛɛn kɛ jɛ kiɛ dee kɛ wä kä thuk kɛ jɛ kɛ ɣöö thuk ni ca kɛ gak. Kä dup diaal bä rɛy wec kä Sudan ca kɛ gak kɛn diaal. Ɛn mɛn da̱a̱n a tuɔɔk rɛy wec nyieny ni dee ni kä ro̱diɛn, jɛn ko̱r da̱a̱n a ca lat ɣöö tuɔɔk ko̱r ci tuɔɔk walɛ. Kɛn ko̱r ci tuɔɔk bä rɛy wec kä Khartoum, wa cɛ tekni ti gööl ti ci rot liam thi̱n bä kiɛ ti ci rot mat thi̱n. Ca lat bä ɣöö to ci Eritrea kɛ kui̱c mi kiɛ kɛ border, ci kɛn dec da̱a̱n la dec Sudan ci kɛn wä kɛ mi luäk kɛn bä. Ŋäc kɔn mi naan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan ɣöö to cuc naath ɛlɔ̱ŋ. Ri̱w nɛn ti ŋuan ci kɛ riŋ kä South Sudan, cɛ kɛ min cia ŋa̱c ɣöö cɛ te ni ŋuan ci wä kä rɛy wec kä Paloc. Ɛn tämɛ ca tha̱a̱ŋ nath ca naŋ kä Juba, kä tha̱a̱ŋ nath ca naŋ kä kɛmni kɛ kui̱ ko̱dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ɛn walɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca lat ɣöö cɛ nɛy ti ŋuan bä cɛ yi̱k in cɛ kɛ naŋ rɛy wec thɔŋ mi kɛ tin kɔn kiɛ kɛ shelling kiɛ kɛ bo̱kädan bo̱k kɛ thiec kɛ jɛ ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kɛ bi go̱r ji̱n ba bi nyuak ba kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye. Jɛn da̱a̱n dee lat yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ.